istorya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, Martes ngunyan. An samuyang pagpaabot ni na pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad Dispres ka na familia kasabay ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. Nagresulta na sa maghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, paghinguha, pagsakripisyo asin iba pa sa paagikan sa tuyang padagos na panarig, pakimaherek asin pasalamat sa mahal na amang Diyos. 18 de Febrero 2025. Sana po, yaong kamo, nagdiretsoan dakol na naghihinan yung kaso bago. Kasabay dyan ang pag-imbitarbi na mag-iriba-iba man kita. Sundo alas 5 hapon. Sige daw, tabi ka. Dakol bagang nagtitext kaso bago, nag-upod. Balok man daw kamo, tabi. Mag-text man ha. Mag-upod, lalo na dyan sa Sentro Canligas, Pialbay District, Imaging Daraga. Sa inman na lugar digdi sa Bicol, welcome ka mo tabi. Sige na, text man lamang kadakol-dakol ka subaw na tatadarain na kabubaya. Katuwang tadyan si Chief Jimmy, si Pading Jimmy. Kumpadreng Jomar, Pading Alarmario, Jomar, si Joshua Bino, Karen Nicolala sa Manibela, Henry Mata sa Master Control, Chief Tech Ramir Tanay in the house. Sa newsroom yaon dyan, Angel Mustaza, sin Mary Joy Jaresco, mantang nagmamonitor, Jan Matthew Balyaran sa supervision, iyan asin panginot ni News Director Mardela. Sa IT, yan yung broadcast ni Tabi sa internet worldwide. Si Jerome Nico Martinez ang yaon. Katabang man ang mga OJTs niya to, si Dande Melgar, asin si Braille Allen Santor. Ako po ang sa indong magiging kasarabay-sabay si Pio Fernandez mantang nagmimerienda kabudyan or naghanda na kan pamanggihan. Welcome po sa programa. May istorya kita tulos dyan sa palibot. Aramon taan bit-bit na informasyon ni Karen Nicole Ala. Sesyon ngunyan, lalawigan, bayan, lunsod. Isihon ta kung ano ang developments, mga napaghururunan sa manlaylay na konsehos. Nasa linya si Karen. Karen, good afternoon. Go ahead. Thank you. Good afternoon, Tabi Sergio. Gente Gilaray Committee on Public Utility and Sanitation. Karen, nagpuputol-putol ang signal, makihanap Hello, ng location. Roger.
Pinapinjente giraray kan Committee on Public Utilities and Transportation ang pagpa-aprobar kan protesto kaining provincial ordinance sa Sanggunian Panlalawigan na nagbabawal na sa pagpalayog ng mga bayong, mga hot air balloons, mga remote control devices sa laog kan bisinidad kan Bicol International Airport. Inilabas na ipahayag sa regulatory position ngunyan na daipasagpod ngunyan na iskumitir kan kaap asin biya sa Provincial Legal Office ang mga kaagadan na dokumentos kan komitiba nga ni inaadalan ang mga nakapalaman sa protestong ordinansa. Sigun sa komitiba, kinakaituan doon na dapat na itaukan kaap kung ano ang mga implementing guidelines sa kaagadan kaining ordinansa na nagbabawal sa mga steering na bagay sa bisinidad kang airport. Halaga dapat muna sertiyo na ilinaw kan kaap sa komitiba kung sinabi kaining sa laog kan 16 kilometer vicinity kan airport, pirang mga residentes o barangay ang sasakudon sa mga pagbabawal na ini bago ipresentar sa sanggunian para paaprubaran. Dahil sa disertiyo, dapat madeterminar man muna sa komitiba kung pira sa mga lugar arani sa airport ang papagbawalon kan pagpalayog din mga bayong o ano man ang mga flying object sa laog kan Bicol International Airport. Yan pa disertiyo adis sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, dito Gibinis. Karen, Yes, Sir Tio. Roger, ano yan na pinagtukar sa Sanggunian Panlalawigan? So, pinagasangat iyan sa Sanggunian Bayan Candaraga, forwarded na dyan o for review over? Roger, sabi Sir Tio. Provincial Ordinance ni Sir Tio. Ay, provincial ordinance. So, it's a separate legislative move duman sa enot man na pinag-report ni Joshua na sa Daraga, igwan maning arog ka na pinagluluto na konsepto over. Roger, sabi Sir Tio. Tama ka dyan. Roger, so ini pinagpendenting una sa pag-aprobar ta igwan pinaghahagad pang mga dagdag na dokumentos asin detalyes so Sanggunian Committee on Public Utilities and Transportation. Oho, sa pamamayan ni Sai Board Member Dante Arandia. ani kinatawan Dante. Roger to that. Pighahagad niya itong so specific details arog kan kung 15 kilometros na radius ari na mga barangay iyan na espesipikong papangaranan sa ordinansa over. Roger, sabi, kung sisay ang mga sasakudin sa mga pagbabawal na ini, kung sisay na mga barangay, di dapat pwede na may magpalayog dyan mga bayong o ano man ang mga flying devices or objects. Iyo, tama man, yaon man managad, man dapat sa iklarar sa ordinansa. Roger to that. O ngunyan, And at the same time, sabi Sir Tio, kaipuhan, may maitaw sindang implementing guidelines. Saan sabi Sir Tio, so sa mga penalties, sanggunian na ma-impose kayan. Okay, sige. Di, iyo man sanaan ang pinaghahagad, tabi? Roger to that, Sir Tio. Implementing guidelines and kung pirang mga residentes o barangay, ang masasakop ka inintig sabing 16 kilometer within the vicinity of Bicol International Airport. Isumitir sa Sanggunian, then dispwes na maabante na naman ang huroron kaiyan. Roger to that, Sir Tio. Okay, sige, kopya. Yan sabi Sir Tio, Karen Ala, District Gibinis. Salamat Karen sa inisyal na bungkaras man kan istorya. Hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Separate man pala iyan na legislative move duman sa enot na bagang naibareta man ni Joshua na arog ka ng konsepto sa Daraga. Kung mapasumiring, tibaan madoble, ha? Yan, subaybayan taman anta so Daraga nagpapasarman kan arog ka na ordinansa pero gari ibaan espesifikasyon. Nagkakapirang kilometro lang yata susakop ka itong radius halay dyan sa BIA mantang ining sa Sanggunian Panlalawigan 15 kilometers. Inda ko sana kung so sa Daraga basta ang narurumruman ko gari bako ining bakong 15 kilometros. So ipinagbubusol sa Daraga pero kanta yan hilingon ta kon ano ang magiging resulta kaan.
Okay, standby muna kumpadring Al. Ta si Jen sa newsroom, may importante sa lado nasyonal ba? Sa lado nasyonal sa Santo Domingo, may relasyon diyan sa kwan? May ano flash report ba? Oh, sige, may istorya muna si Jen Matthew Baliran. Jen, sa inang location mo and what's happening? Hello po sir. Yes, so location mi digdi po sa Barangay Buo North kang Legazpi City. Digdi po mismo sa kataning lang po sir kang Nuestra Señora de Salvacion kung sa ili ang follow-up kang nangyaring aksidente digdi sa Legazpi involved ang sarong tricycle at kung sarong box truck. Igwa ka din sir, kay iba po sir, ang karong membro kang PSC Legazpi. Kung aramon ka po kung ano ang mayor na nangyari po sa nangyaring aksidente. Sir, maray na po sa hapon live po kayo sa DCTV. Sir, ano po ang nangyari po sa aksidente po niyan? Ano po ang sitwasyon po itong driver kang truck and may nakalunod pa duman sa tricycle? Go ahead po. Good afternoon po. Yung tricycle, nakapark po siya unattended day. So, wala man po nangyaring wala man po ganda na tao. So, sa driver ng gatong truck po, okay man sila, kumbaga stable man po, wala man pong injured or serious physical, injured po. Ganyan po yung both driver po ng tricycle tapos yung truck ay nandun po sa for investigation. Sir, ano po duman sa driver po kang truck? Nasa daw po siya nakabunggo. Siguro po naka-idlip po yung driver po. Pero ang sabi po parang naka-idlip po. Okay, Sir Pio. Roger, iyo na tabi Jen, so daiman pala ni nakulga na gayo taso tricycle nakaparada man sa nasa gilid kang tinampo dainin tao unattended, so driver kang truck medyo nakapiyong na pirot na bunggo sa tricycle sa gilid. Over. Roger po, sir. Okay, sige. Okay, Sa inang eksaktong lugar tabi, Jen? Digdi po, sir, sa may Buonot. Kung digdi po, sir, sa Nuestra Señora de Salvacion, kung pasan to Domingo ka, sir, sa right side po siya. Di kumustan bulos kan trafiko tabi, Jen? Iganin atraso ang trafiko dyan ngunyan. Over. Yes po, sir. Medyo magabat po ang bulos kan trapiko ngunyan. And actually, nakadagdag pa iningon niya na sarong UV Express service and sarong motor. Ngunyan pala nangyari, medyo dukot ka na sa tricycle sa UV Express. Kaya ayun, napundo na naman po, Sir Pio, so bulos kang trapiko. Kaya ayun, napundo siya. At yun na naman, sir, sa nakadagdag. Actually, ini pong location kang pinangyarihan ng aksidente, sinundan kataning sa ini naman na UV Express naman po. Igwa na naman ng UV Express na medyo nagdingkilan Buda tricycle. Yes. Over. Motorsiklo po, Sir Pio. Motorsiklo Buda UV Express. Roger po. Medyo nahiling po, sir, medyo nakadukot lang to bumper po. Ayun. Pero So, igwa naman po, sir, key police mismo na nagrani. So, in-interview ta kanina, nagrani na po siya duman para maayos po at iluwan po sa sitwasyon. Sign and direction kan motorsiklo ngayon Buda so UV Express. Over. Papareho sa Sir Pio, kung pasiring ka pa Santo Domingo, sa right side po siya. O puro pa Santo Domingo na may incident Direction. yan. Slight traffic accident. Ano? Yes po, Roger, Sir Pio. Roger, Okay, so Sir Pio, yan po ang sitwasyon digdi. So, duwa po na driver, yaon na po naman sa PSC para sa iba pang informasyon. So, yan po ang mga informasyon. Development po digdi sa nangyaring aksidente sa Barangay Buonot. Iba ko si Shara Leron, saka si driver po, si Kuya Boy Mata kay Gabi Simobi. Ali po digdi sa luwas, Jenny Paliaran, DCTV. Abiso lang sa motoristas, medyo matraffic ngunyan dyan sa may Buonot area, sa may Nuestra Señora de Salvacion, direction pasiring sa First District, magabat ang bulos kan traffic. O taigwanin slight vehicular accident dyan, bako man na
problema masyado duman sa mga involtos na drivers as in pasaheros daiman ni nagkakakurulugan tabi. Diretso kita kan istorya hali dyan sa luwas sa Sanggunian Panlunsod inda ko sa natabi kung igong developments kung nalawos ang regular na sesyon. Nasa linya si kumpadreng Al Armario. Padring Al, marhay na hapon, what's happening? Yes, pade, lawas so sesyon mo yan. And approve na kan Sanggunian Panlunsod ang sarong ordinansa na ibigya pasar di City Councilor Glenn Casulia na mapila na ang mga plantilla posisyon kana nagkapirang departamento digdi sa City Hall. Si City Councilor Casulia, siya ang chairman kan Committee on Good Governance, kaya siya ang tukahan na magbasar kan ordinansang ini. Napagaraman sa detalye na nakol pang mga department digdi o department digdi sa City Hall and may mga posisyon na dapat mapilapan as in kadakol ng mga aplikante man nag-interest na makaposisyon digdi alagad saro sa mga requisitos bago mangyari iyan iyo ang ordinansa kan Sanggunian Panlunsod. Kaya saro ini sa tinawan reparo ni City Councilor Casulia napig-busol niya na ang ordinansang iningon yan. Actually, may bugo na mga ordinansa tapig saro-saroan lambang department Yan. na may mga plantilla posisyon na dapat pilapan. Pero ang kagayunan ay noyunan ini kan haros gabos na mga miyembros kan Sanggunian Panlunsod. Kaya dahil nadibisilan si City Councilor Casulia na may pasar ini. Igapot naman siya kung ano ang magiging epekto kani after kan session. Sabi niya at least pila pa na yan na mapapakaray na tabi pa din so mga structural organization kada department digdi. Roger. As in natural may magayon man na function ini kung ang lambang bakanting plantilla position magkaigwa na ini may appoint o kaya Ma-fill up na. fill up na posisyon na yan para maging diretso naman ang trabaho kan sarong departamento digdi sa City Hall. Di kay puhan palan mananggad so nagakakanigong ordinansa tanganing maging kompleto legal na total plantilyado yan igwa aning budget taon-taon. Yes, sabi pa de kung dahil ordinansa siyempre dahil budgetan na yan naroon na sa importanteng requisitos talaga. Kaya pighingo ini ni City Councilor Casulia bilang Chairman Committee on Good Governance na may pasar para at least makakatabang manini sa presenting administrasyon ni Mayor Pino Garbin Jr. na mapakaskas ang trabaho, ang dalagan ng lambang departamento digdi sa City Hall. Yung kumpadring Al, tama yan na parte kan story mo. It's a nice move by City Councilor Glenn Casulia ta ma-open up aning patas na oportunidad duman sa mga kwalifikado na makalaog plantilyado yan ha, permanent iyan. And ikadua, matabang talaga sa efficiency kan governance ni Alcalde Pido Garbin Jr. Yes, totoo yan. Sabi pa din, monitor na nga ni, ultiki mga aplikante, na sisireta naman din mga plantilla position na yan. Kaya gusto ining maging, kumbaga, mapakaray, maging pulido, nadalagan kan lambang departamento. Kaya approve na yan mo yan sa Sanggunian Panlunsod pa din. Igwa daw dyan pwede kitang kwalifikasyon. Very overqualified na kita pa din. Ang problema tangduwa sa edad. Walang iya ka. Kung ma-interest kita gayan, baka after 5 years, retired na tulos. Lugi sa gobyerno, tama pensyon sa to. Kaya kita ako yan. Ako ang kita dyan, pakalis ng 5 taon, ma-retire. Lugi sa gobyerno, tama pensyon na.
Pero that's nice move. Kanta, ikwanta, give credit to where is it due. Ki Yes, Councilor oo. Glenn Casulya. Good. Actually, pinarakpakan nga ni si City Council Casulya. Tama. Talagang paborman sa mga konsyal kan ordinance ang ining sa iyang bigpasang sabi pa rin. This is politics aside. Gilid ang so, politika digdi. Pure, gilid, plain trabaho, impormasyon sa publiko. Ayan, Sige. Okay, so tabi pa rin, yan ang informasyon. Okay, kay Ribanang kumandigdi pa lang so mga trinita dyan, si Rosa Camila Balinggit kan Rapu-Rapu at saka si Yanisel Bigueras kan Santo Domingo. Very good. Sige. Hi. Palusod, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Sige pakpakan niya to. Give credit to where it is due. Councilor Glenn Casulya, daing politika digdi, pure plain governance. Magayon yan na ipinasar mong ordinansa which will open up the gates for employment opportunity on a regular basis. Plantilyado. Matao yan ng patas na oportunidad duman sa mga kwalifikado na pinaghahagad kan plantilya posisyon. Dakulda mahibog ito. Ang ikadua, it will add up duman sa efficiency kan governance kan Legazpi City. Regardless kung sisay ang magiging alkalde dyan. Pag na-fill up na po yan, plantilyado ka mo, basta-basta matatangkas dyan, except for just causes provided for by law. Civil service, ombudsman, gabos. So, maski sisay pa ang maging alkalde dyan, plantilyado, dyan ka mo tabi sa posisyon. That's good enough tabi. Mabuhay, kudos to Councilor Glenn Casulya. Maray na aga, maray na hapon, kay amigong Sir Alvin Gapayaw. Yan, dati man ining kagawad, kan Barangay Bitano. Sir Alvin, nakamonitor ka pa tabi, pauli na da siya. That's nice, may parantabay kita na nag-text, nagpaabot kan sa indang paramdam. Sir Alvin Gapayaw, maray na hapon tabi sa imo. Oras Pilipinas 4:32. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artresin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Paretang Agraryo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat tabi Chief Tech Ramir and ang tropa dyan sa Tech Department. Sunod ang istorya sa oras na 20 minutos bago magabot ang alas 5 nin pagkahapon. Yan, sinong available? Pakikuan muna ng linya. Gabosinda. Sige, si Joshua Bino enotonta. Joshua, good afternoon. Go ahead. Good afternoon, Sir Tio. Good afternoon sa mga parantabay digdi sa munisipyo Candaraga Albay. Konsyal ang maimbitar sa mayor para sa sarong closed door meeting. Tinitabi, Sir Tio, si konsyal naman na Pilo Dilomen. Gustong imbitaran na alkalde ngunyan Candaraga Albay, Mayor Hausan. Asin imbitaran man ang mga pag-iriribang mga konsyal, asin iba pang mga department heads and personnel na lokal na gobyerno. Closed door meeting ini Sir Pio pagkatapos kan sesyon sa masunod na simana, aldaw din Martes. Tangani ng tukaron, sigun sa nasabing konsyal, ang nasasagap niya na naman ng mga reklamo sa Daraga Community College o DCOMC. May kinaraman tabi, Sir Pio, sa unwarranted subuot na mga tigbabayadan kan mga estudyante. Unwarranted collections. Allegedly na sa pagbud kan na sabing konsyal, iyo ang kumbaga masakit sa mga estudyante sa DCOMC. Bako man gabos niyang estudyante, kumbaga may kaya, so iba talagang medyo masakit ang mga bayadan. Pasigun sa konsyal, may mga nakaulay siya mismong mga estudyante na may tigbabayadan na kantidad 300, may kantidad 150. Initabi, Sir Pio, bayad sa mga certification. Tigtaong ehemplo ka na konsyal, meaning certificate of good moral, transcript of records, and iba pang mga certification na kinakaipuan kan sarong estudyante. Kung kaya ipiglatag ka na sabing konsyal sa other matters na porsyon ka na regular session mo niya na pagkahapon, na buot niyang imbitaran ang alkalde at mga pag-iriribang konsyal sa gusto niyang klarohon sa paaginin closed door meeting, ining mga nasagap niyang mga reklamo hali sa mga estudyante, and dagdag bang pahayag kan konsyal, igwasya ning mga patunay na gulpi na ang mga raot sa DCOMC, lalong-lalo na mga tukawan. Parte ka na ginminsay nga naganing niya na pagkahapon. Nagkapira nga niya sa mga konsyal and mga official kan LGU na kapag arating pa sa mga travel, official travel, nakagasto sa travel, ganun ngayon makasupugon man, kung di kita makabakal, may mga dagdag na tukawan sa DCOMC. Natata si Alkalde John G. ang natatarget niya na igwaning pamayo ang Daraga Community College. Nata in particular si Alkalde John G. ang sa iyang pipa imbitaran, not the administration kan DCOMC over. Actually naaya po taman yan, Sir Pio, and inapot kon nakauron mo na nga si administrator kan DCOMC. Ang sabi ni konsyal, dahil pa man niya kami nag-ulay, pero nga pigdirekta ko na nga sa opisina kan alkalde, sakop man kan power kan chief executive, and may sa Sir Pio, sa masaralang ka na opisina, kung kaya tigris ining concern na ini,
nangimbitar sa alkalde iba pang mga pag-iribang konsyal. Niyota, i-refer man sana. Naku, anhiling ko kaiyan. I don't know kung anong magiging action kay ni Alcalde Junji. I-refer man sana. Duman sa pamayo, which is the proper authority, kang DCOMC. Pero tama man, igwa man yung punto man si Kunyan, si Konsehal Pilo, because igwanin persuasive power si Alcalde John G. Ausian na itong sa DCOMC, kumbaga, makunyan man, ma-encourage man to clear up the matter. Ayo, mapupwede man gud. Inda ko sana kung in the very first place kung undrahon ni Alcalde John G. ang imbitasyon. Mahihiling taan next week. Ang sabi ni Konsyal, after session niya, next week, ma-request niya kita si, kumbaga, closed door meeting data di Sir Pio, itong mga nasabit ng mga official dito sa Daraga Albay. Iyon, ano yan? Sindaan maambitar o sinda sanggunian sa panginot man ni Konsehal Pilo kung yun nag-brought out kayan, iyo ang maduman sa alkalde o aapo doon ninda sa alkalde, halat nindang mag-abot dyan, over? Ipinagi ni Sir Pio sa sarong motion na sa other matters, ipinagi niya sa sarong kumbaga motion na imbitahan so alkalde and so iba pa mga konsyal. Kayaan masurat tabi Sir Pio sa Office of the Secretary. Yan. So gustong sabihon, dahil maduman so proponent o so concerned legislative members sa opisina kan alkalde, kundi hahalatunin da kung naundrahon kan alkalde sa imbitasyon. Dahil personal na maduman mismo madulok. Sige. Ako, ang nahiling ko kaan, sasakuy lang, tibaad, i-refer man sana ni Alcalde John G. Duman sa presidente kang DCOMC to shed light on the matter. Although sa alkalde, ang DCOMC baga, igwanin jurisdictional clout dyan sa DCOMC, pero sa administrative matters makakashed light yan mas maray pa so presidente. Sige. At least siguro nga ni ma-informan so executive so mayor na mangyari mo at least kung ano so pagkaroon naman Sir Pio, makakontribute man sa mayor. Mag-core istorya na baya ang ini man sa nagaro ini? Grupo Mamirindal man sa nagaro pagkatapos ng sesyon? Ni man na mga grupo man. Madyan na daw ko sa Daraga. Ka-istoryahan ko na daw ang mga lalaking ini. Kumurustahon ko daw yan mga tao. Ano na baya talaga? Makasagap lamang kitang istorya. Sige. Sabi si Pio, ang resulta ka na sesyon mo niya na pagkahapon, Joshua Bino, PCGB. Salamat Joshua sa istorya dyan sa luwas. Magkairiba ba yun? Hindi mga barkada tangin si Konsehal Pilo, si Alcalde John G. Sano pa dyan ng barkada ko si Konsehal Attorney Joey? Oy! Hindi man si Konsehal Joey, long time no see. Ano na ba ya? Katana lamang naman ng barbecue duman sa Gabis. Diyan daw kita mga noorin. Restoryan tabayan mga grupong ini ko ano ang nangyayari na ha. Kasagap lamang kita na mga follow-up pa. Sige. Okay ang connection ni Chief Jimmy Tabi Chief Ramir. Diretso kita, 3rd District Chief G. Maray na hapon man tabi. Yes, so salamat pare, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, deklarado ang mayoriya na kan mga barangay sa UAS na drug-free, alagad may drug operation. Drug-free? Pero may drug operation? Paano yan? Kaso bagong udto, sa barangay sarong 38 anyo soltero tricycle driver basado kay UAS Chief of Police Major Nathaniel Jacob an sayang mga operatibas nagkonduser nin bypass operation sa barangay San Vicente pero ang subject taga barangay Bagumbayan. Ayun.
transaksyon. Duman sa nangyari sa transaksyon. Duman sa transaction. Pero inapot niya to si Chief of Police kung ano ang mga barangay na ini drug free na ang deklarado. Drug free na daa. Yan. Pero nagpupo na turo transaksyon na naman so mga negosyo kay ni. Duminayo sa na duman so mga imbulto. Ba kung mga taga duman so imbulto? Bypass operation. Talaga naman. Sige, tama. May punto si amigong Nathaniel. Oo. Sige. Pero dahil man sila nagpapabaya sa pagmomonitor ka na mga ini, kaya nga ni, sa mga saindang mga pagmomonitor, pagsubaybay, igwa na sindang akomplisimento, arog kay ning pagkakadakop, na dakupan man nin tulong sa siyay, nin pigtutubudan, na tsungki tabi pa rin. Sa conference kantidad, magdidepende na sa assessment ka na crime lab, and paplantara na ini, ni nagkakanigong kaso tabi pa rin. Sige. Yung suspect, pero siya ay 38 years old, single, and taga-digdi sa Purok 3, Barangay Bagumbayan, Uwas, Albay. Anong background na trabaho niya? Saro siyang tricycle driver. I do not know kung regular ang pasada niya, pero hindi siyang tricycle na sa diri. Paano niya po aktibo? Bypass operation, and haloy na inimpiga subaybayan kang operatiba, sa tuyang operatiba, dahil nga nakakakuha kaming feedback mismo sa mga officials. So, kontrol pa, and then ito na nga, nakuha na kanina between 12 noon. Alas 12 ka sa bagong odto tabi pa rin. Itong subject, taga-uwas palang kumpadre tabi? Taga-uwas? Taga-uwas. Kaya napot niya to si Chief of Police niya ko, pirang barangay uwas, kundi ako nasasala, nasa 45, 47. Saro naman sa nadang barangay, anday pa, naka-deklarar na drug-free. Postal barangay. Tapos ining saro, nagpupuo na naman yan sa sarong barangay na. Anong barangay ito sa nadakupan? San Vicente. Duman sa transaksyon sa San Vicente nangyari. Taga-Bagumbayan sa suspect. Nagbabalo-balo na naman ka mo, ha? Nagpanood po na naman. Dahil ka pwede. Dapat buhayo naman ka ni so tukhang-tukhang. Ata sa totoo lang naman, nagkatarakot man so iba ka ito. Ay, ito na daw na ngunyan pa din. Iyo, pagkatapos pa tukha, dahil naman ugaring ngunyan nababanggit bagayan mga tukhang-tukhang. Pag nag-ansyas kang uminiro sa nanabaga mo, nanlaban, patay. Tinakot ka ito, tutsutawo man. Ngunyan o yan na nagkusog na subuot. Ano na? Paano na yun Sige. Yan pa Ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCJB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Saro pang istorya. Bubiltadahan taan mga reports na yan either sa aga sa Bicol Target and sa tingog kan bangang pagkaaga. Maray na hapon kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep. May gusto ni si Dr. Cedric Daep sa tuyang administrador, sigan inspection mismo sa pasilidades, propiedades kan provincial government of Albay. Halin naman sinda dyan sa kunyan, sa wildlife. Nag-inspeksyon da kan Leon. Kumusta na so Leon dyan, Sir Cedric? Kumusta so Leon dyan? Nag-atungal pa. Sa Parks and Wildlife. Malawag daw kita. Dahil pa kung nakalawag naman yan sa Parks and Wildlife na. Naka-monitor patabi ka mo, Sir Cedric. Kumusta na so Leon dyan sa kunyan, sa Parks and Wildlife. Sa pang istorya, Pading Jomar, kumusta dyan sa First District? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, practice makes perfect. Ini ang sistema na pinagtutubudan kan Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office. May koneksyon sa evacuation activity ninda kuning kaso evacuation drill
kuni kaso nagkakaigwanin pag pusngak ang bulkan mayon. Sinabi ni CDRRM spokesperson Jill Mulato na pirminindang pigigibuan evacuation drill maski ba kung panahon niya kan nagtuga sa bulkan. Tama yan, kumpadring Jomar. Kumbaga, muscle memory na. Yeah. Roger on that. Very good, very good. And ngunya na aldaw, ini ang ikaduwang barangay na nasa loob kang, may mga lugar na nasa loob kang 6 kilometer danger zone. Ang sa indang ginibuhan kan drill simulation ini. Susug kay mula to, kaso bagong aga, pinuna ninda ang simulation sa barangay Magapo na nagtapos ko niya na hapon kung paano ang gigibuhon maski pa ulit-ulit ninda ang pigigibo pigotro magiraray ninda yan kuning kaso magkaiguanin pagpusngakang mayon sigun kay mula to ang sistema na ginibo ninda sugabos na pamilya pigkuan ninda kisarong miyembro na mapartisipar sa simulation drill. Iyon na ito magiging leader kan pamilya kan dapat nagibo ninda Very oras good. na nagkaigo ng evacuation. Very good. Not inapudan ni Mr. Mulato ang punong barangay kan Magapo o sa mga barangay officials para sabihin na mag-evacuate na kamo. Makatapos na apudan ang ginibukan barangay officials pag-deploy na ninda so auto kan barangay yan para magbandilyo na bandilyo na bandilyo iyo Roger on that. magayon May sarong lugar kung sa Insidamado Roman aram na basta suminabing maibakwar o iribakwara na dahil na mahapot masayin kita masayin aram na tulo sa pick up point good. na duman may bit-bit ng mga gamit God best. So mga importanteng gamit sana, siyempre dahil man pigano ka, basta drill man sana ini. Pero nakipag-cooperar nin maray so mga residentes, daralagan sinda duman sa pick-up point. The best. Duman man uminabot so bihikulo kan city government, pig parulo na duman, dangan dinara sa evacuation center. The best. So, ang evacuation center ninda, supposedly sa barangay San Antonio. So dahil naman dinara pa duman, dinara lang duman sa may chapel, pigsagi na ini evacuation center. Pero pag-abot duman, bako duman nagtatapos pa digpiyo. Kanya-kanyang purok, igwang mga naka-assign sa documentation. Yun, very organized. Gayon. So mga record, so gabos na hanggang sa makompleto ninda, na iyon na hindi sa mga residentes nag-evacuar. Yan. Dangan isusumitir sa punong barangay, isusumitir sa CDRRM ang lista. Yes. Then, mapuo naman sa trabaho, kan city government naman, para sa ano naman, gabos ngayon na. sa relief Gabos. mga araw na kayan. Very good. Iyan ang pigibo ninda. Susukay mula to, naginibo ninda ini sa barangay Buwang Kanakalis na aldaw, asing ngunyan, di naman sa barangay Magapo. Isusunod na nindaan iba pang mga barangay na may mga sityo o mga residentes na nasa laog kang 6 kilometer danger zone. Yes. Maski nga ni, dahil man warning na may posibilidad na magpusngakan bulkan mayon. Ang katuyan yan, taan ngayon bagay taarang kunwari natuga. So paano ang proseso, paano ang gigibuhon pag in kaso pumutok siya. So madali para sa muya na paunsin na kasi sa pick-up and aram nindang gigibuhon. Si Mr. Guillermo Lato, tagapagtaram kan Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office. Aram mo kumpadring Jomar, dapat iyan ang template. Pangarugan kan ibang Disaster Risk Reduction Management Office digdi sa Albay. Regular nganing muscle memory. Regular. Sa kaluyan dahil nagtutugang bulkan, malilingawan na iyan. Karamas-kamas na. Pero basta sabi mo sa mga fire drill, earthquake drill, dapat regular yan. Buda saro pang regular baga. So paglibot kan baso, pagday mo na natatanaan, salanan tigis kan sa kurit.
Yung minsan madali yung tamaan. Dapat talaga practice. Practice makes perfect. Yan. Walang iya ka. Ikaw pa din, taday ka ng practice pa din. Wala ka ng kalaban-laban. Walang iya ka. Dahil ka na mag-uragyat. Si Pading Jimmy. Dahil mo pag-agyat si Pading Jimmy. Nasa pagpuon-puon pa sa na-finish line ka na. Si Jill na mula to, ang agyaton ta. Practice makes perfect. Roger, ay maray-ray ang brangka ni Sir Jill. Aha. Ano manan? Whiskey, ano? Si Ramsa na. Yan mga brangka yan. Sige, Favorite man na. pag nakadali kita sa tabako, para si Ramtan mga amigo tangan. Sige. Roger, yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Salamat kan sa idong paghinanyog, mahal na Diyos, ang magbantay. Dahil maghali ita, mabarita pa kita. Thank you so much po. Bye-bye. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Diglisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods,